معمرنا ذات الوطن ونهضة البدائع بفروعهما إلى يوم الدين، أن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله، يا حي يا قيوم، لا إله إلا أنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin hafizah wa yakumullah, selanjutnya yaitu pengajian yang akan langsung disampaikan oleh Tuan Guru Haji Adnan Harisia, LC, kepada beliau yang jauhkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Dane Bapak Kepala Desa Santong yang tiang hormati muliakan, beserta seluruh jajarannya, aparatur pemerintah desa yang hadir, yang tiang hormati muliakan, pimpinan Pondok Pesantren Al-Baqiyatus Salihah, akhina fillah Al-Ustaz Mujtahidin yang tiang hormati muliakan, Ayahanda Bapak Haji Ilham beserta seluruh keluarga yang tiang hormati muliakan pula, para asatid, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, para sesepuh, dan seluruh hadirin hadirat, kaum muslimin muslimat, jamaah pengajian rahimakumullah. Pertama-tama, tentu silaq tiang ngiring pelungguh sami untuk senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lebih-lebih leq waktu saq mangkinan niki, pelungguh sami tican nikmat saq sangat simpel solah, sangat siq luar biasa mulia, yaitu nikmat betelengo, nikmat hadir leq majlis pengajian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Wa khairu man yamshi ala wajhil ardi al-alimu wal muta'allimu," au kama qal. Saq paling solah lampaq leq atas gumi pair ni, saq paling solah araq due, dengan alim kance dengan saq ngaji. Ye paling solah. Saq paling solah makhluk Neneq saq lampaq leq atas gumi dengan saq alim kance dengan saq ngaji. Muq mangkin tengaji. Pelungguh sami tentu ojok te lampaq. Alaq lampaq nae, gawe montor, gawe mobil. Maka pelungguh sami mangkin adalah dengan-dengan saq paling solah lampaq leq atas bumi Paer. Alhamdulillah. Bahkan dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man kharaja li talibil ilmi kana fi sabilillahi hatta yarji'a." Sai-sai sugul leman bale. Pelungguh niki sugul leman bale. Tujuan ngembe? Lalo dengah ilmu. Lalo ngaji. Lalo romboq wawasan pengetahuan tentang agama. Atau mungkin lalo ngusul jage ojok ustad. Ape jage mele ketaoq leq agama. Mungkin mele ketaoq berembe enten dengan wudu, berembe enten dengan sembahyang, berembe enten dengan puase, berembe enten dengan taharah dan sebagainya. Nah, maka orang ini saq sugul leman bale tujuan lalo boyaq ilmu, kana fi sabilillah hatta yarji'a, dia di jalan Allah sampai pulang. Dia di jalan Allah. Tidak ada jalan yang lebih mulia daripada jalan Allah. Bedoe langan meno neneq. Ampoq tekena jalan Allah. Nggih. Niki jalan Allah niki. Ape kenen jalan Allah? Oh, di jalan menuju rahmat Allah. Di jalan menuju ridha Allah. Di jalan menuju ampunan Allah. Maka saq dateng ojok kete, mauq rahmat Allah, mauq barakah dari Allah, mauq ridha Neneq, insya Allah en selamat. Amin. Amin. Ye kenen jalan Allah. Maka berusahalah tiap hari berada di jalan Allah. Ampoq kawe dateng ojok kete, ndeq gere-gere ape, makanan minuman, to bale be bedoe ke kupi. Bedoe ke aiq beneng endah. Bedoe ke susu. No. Mele saq berembe, saq pecet langsung araq. Mungkin dateng ojok te pete kupi jaq, ndaraq laloq kupi araq to bale. Mungkin ojok te pete penyapah pengeloran jaq to bale beno. Molah te kance senine, laguq ndeq ie boyaq te. Sang, enten saq sugul leman bale, bismillah ke lalo ngaji, bismillah ke lalo belajar, bismillah ke lalo nyampeang. Karena Allah sang ie poq tecatet mauq rahmat, mauq paican Allah berupa ampunan. Amin ya rabbal. Di dalam sebuah hadis Rasulullah mengatakan, "La yadkhulu ahadukumul jannata illa birahmatillah." Ndeq naraq ie bau tame surga kecuali lamun mauq rahmat Allah. Berarti sembahyang, pahala sembahyang, ndeq teman bau tejauq ojok surga isiq pahala sembahyang. Isiq pahala puasa. Laguq pahala sembahyang, pahala puasa, pahala ngaji, mauq natong tojok rahmat Allah. Rahmat Allah isiq tame surga. Nah, teboyaq rahmat Allah niki, termasuk tiang, mudahan saq mauq rahmat Allah. Mudahan rahmat Allah niki untuk tiang, untuk dengan toaq, untuk mentoaq te, untuk guru-guru, untuk anak, untuk apa senine te, untuk bai balon. Sai juaq saq mauq tarik to bale. Dakaq jaq ngamuk-ngamuk senine te. Mbe jaq laiq, kelo ngaji. Mbe laiq, to santong, kejauq. Kelaiq no. Demen tuleq bareh tengah malem, kelaiq dateng bale uni. Ya, no jauq, juru mati nangen jaq, demen kerjep dateng leq julu ni ari. Laguq no jauq, no. La ilaha illallah, lelah, panas, apa, beneng buit ketokon leq mobil. Masya Allah, semuanya itu karena kita ingin senantiasa di jalan Allah. Maka dengan ojok masjid, berarti dengan lalo kenyeke leq jalan Allah. Dengan lalo ngaji, kenyeke leq jalan Allah. Dengan ojok madrasah, ni Ustaz Mujtahidin, Ustaz Iwan ni endah, Masya Allah, lalo ngajak, betugas ni jari pegawe nane. Jalan Allah semua. Artin ie lanan tepita rahmat, ndeq naraq bau tame surge kecuali lamun mauq rahmat Allah. Ampun teketuan Nabi. Nabi teketuan isiq sahabat. Nabi ndeq naraq dose. Nabi ndeq nuah gaweq salaq. Nabi sekecot-kecot ndaraq dose. Tejamin tame surge mun teketuan. Wala anta ya Rasulullah. Berembe lamun side jaq wahai Rasulullah, endah menu ndeq de tame surge kecuali rahmat Allah. Jawaban Rasulullah, wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatih. Menu juaq aku ndeq kebau tame surge kecuali lamun kuah mauq rahmat Allah. Ite coba-coba aro mutah tame surge jaq lemaq. Tenang, aku belem lemaq. Bau ndeq sembahyang. Oh, buke setor bae. Oh, ni. Apa? Guru setoran aran. Nah, ie kene nampuq tetep, masya Allah, alhamdulillah, tepiaqan pengajian leq te, leq masjid, to bawaq leq madrasah, malik mbe toq leq masjid, tetep adeq saq senantiasa di jalan Allah. Karena sai-sai lampaq ngaji, ie tanden leq jalan Allah. Teredain siq Neneq, terahmatin siq Neneq, teampunin isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan temauq selapuqan. Amin. Amin ya Rabbal. Saq kedue, nah, pelungguh sami hadir, ie sebagai bentuk pembuktian. Pembuktian enten saq tetu mele selamet. No. Mele selamet. Selapuq dengan mele selamet, laguq ndeq selapuq dengan tao buktian. Maling mele tame surge, melet. Nah. Rampok mele tame surge, melet. Nah. Sai-sai ndeq naraq ndeq mele tame surge, ndeq naraq ndeq mele selamet. Laguq ndeq selapuq tao buktian. Enten saq mele selamet. Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menjelaskan dalam Al-Quran, ndeq sekedar mele doang. Laguq buktian enten mele. Oh. Contoh, mele inem aiq. Boyaq aiq juluq, entah juluq beneng nah dengan. Beneng nani. Masih beneng juluq ni. Bukti niki, pembuktian pelungguh sami sekarang membuktikan diri bahwa pelungguh sami bedoe angen, bedoe kemele adeq saq selamet leq akhirat. Laguq inget, dateng jok te tetu karena Allah. Ndeq karena saq lainan. Tiang endah menu atur niat oleq awal. Bismillah, adeq karena Allah, ndeq karena apa-apa. Nah. Karena Allah ente dateng jok te. Karena para ulama mengatakan begini, "Man talabal ilma lil ma'adi, faza bi fadlin minar rasyadi. Faya li khusrani talibihi, linaili fadlin minal ibadi." Nah, ie basen gurun Imam Hanafi. Sai-sai lalo ngaji tujuan mele akhirat. Kalau ngaji kembe, mele selamet lemaq. Tujuan kembe pe lalo ngaji, mele kemuk pahale, mele selamet, mele kadeq saq tampunan siq Neneq, mele saq terahmati siq Neneq. Tujuannya akhirat. Maka dia akan memperolehnya. Faza bi fadlin minar rasyadi, maka dia akan menjadi orang yang syukur, orang-orang yang beruntung karena pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq lamun niat lainan. Misal tiang niat napa? Kelo ngaji, kembe Haji Ilham telpon kelo uiq duren siepan. No, duren baluq jage siepan ente. Mau ke ngaji karena duren, berarti enggak ni kemuk duren doang. Utuh balik, betul kebayar duren lueq. To araq doang to, laguq menurut sejauh sampai ya. Ndeq karena ie, bismillah, tatur niat karena Allah. Lamun telalo ngaji, lalo nuntut ilmu, tujuan karena selain Allah, mungkin araq saq balu, boyaq balu. Lo ngaji balu nu lalo meh aku endah kelo ngaji. Lalo ngaji karena balu. Papan saq bedait kejitan kejek kejitan. Ais. Kena balu pun lalo ngaji. Solah saq pasang senggeger. Cit bali dui leq montung. Pengejit saq segali daraq gumi tontokon. Oh, ni. Nane jaq bakat isiq kejitan kan nane. Ndeq mele wah ngelor lamun ndeq melapah jaq. Ngerinsang de to tedem bareh lamun ndeq ni pirum jaq. No, ya unin, apa ngaran, sencolet, apa unin paran, senggeger. Cit bali dui leq montung, pengejit saq sekali daraq gumi tontokon. Ini kamaina. Wong ngejit langsung pasang senyong-nyong. Nah, masya Allah. Lamun niat-niat jaq, oh, berarti ndeq mauq pahala akhirat, cuma mauq bagian dunia. Ah, keremaq niat tangkaq. No. Nah, faya li khusrani talibihi linaili fadlin minal ibadi, maka alangkah rugi dengan lalo ngaji tujuan adeq saq tajum isiq pade manusia. Adeq saq teparan solah, adeq saq tesanjung, adeq saq teparan menu-meni. Oh, itu rugi. Naudzubillahi min dzalik. Maka mangkin adalah pembuktian pelungguh sami meleq te akhirat. Arti meleq te selamet. Wa man aradal akhirata wa sa'a laha sa'yaha fa ulaika wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum masykura. Sai-sai meleq akhirat, ampoq berusaha kejar akhirat dan dia dalam keadaan beriman, maka usaha mereka akan dibalas oleh Allah, akan diberikan apresiasi oleh Allah, akan diberikan hadiah oleh Allah. Tentu hadiah utamanya tidak lain adalah surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan pada selamet. Amin. Mudah-mudahan pada selamet. Amin. Berkat saq tetep lito ngaji berembe-rembe situasi. Nah, kembeqne lamun ulama bebase untuk dengan akhir zaman, ite kene neni. Saq wah lemah gati ibadah. Aneh. Sai nu bian de wah tedem isiq wirid. Dara, aku bende. Sai nu bian bau sembahyang 100 rakaat. Aku ndeq endah. Sai baca Quran bian sampai tamat. Dara, aku ndeq endah. Paling sejuz selesai. Sejuz, setengah juz, bahkan selembar, dua lembar. Laguq sawi, sain buka HP sampai tengah malam. Due, sain boya TV sampai tengah malam. Sampai piram leq julun TV, karing TV boya nia. Araq doang anu. Oh. Masya Allah. HP, TV, dengah-dengah saq anu jael, kuat tegati. Ya lemah tite leq akhir zaman. Nah, leq akhir zaman ni para ulama ie baraq ente. Lamun mele batur-batur saq irup leq akhir zaman, adeq bau paleq dengan saq laeq-laeq, saq kuat ibadah, saq kuat tahajud, saq kuat baca Quran. Contoh Al-Imam Nu'man bin Thabit, Imam Abu Hanifah. No. Leq sopoq taoq ngaji, pire kali tamat Al-Quran isiqn? 600 kali. Sekeq majelis. 600 kali baca Quran sampai tamat. Leq sekeq majelis. Berembe lamun dua majelis? Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Allahu Akbar, dua rakaat sin sembahyang, jari ayat 30 juz. Aneh. Ite jaq sintung-sintung kul ya kulhu. Kul ya kulhu. Beloan sekediq jaq bekerem leq muri. Ngiring te terawih jaq. Ganti doang beloan ayat nuah, mulai nuah. Padahal ayat pade laguq adingan tan tebaca. Bilin saq makisah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Balik, hey. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gonting tais, begini. Sehingga saq toaq-toaq ne ngerim. Kanak Becatek king kanak polak. Laguq lamun tading laloq, bareh masyaallah, mesaq. Bareh imam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," daraq. No lemah ite leq akhir zaman. Nah, bagi saq irup leq akhir zaman, basen ulama, mun mele paleq kelas-kelas ulama saq laeqne, pacu kelo ngaji. Enggaq pacu kelo ngaji. Mbe-mbe to pengajian laloq ke. Laloq ke ngaji. Sebab ie enten paling muraq boyaq amal ibadah senguai lemaq leq akhirat paling muraq lalo ngaji. Ni kemuraq nane? Jauq buku ndeq. Jauq polpen ndeq. Jauq tas ndeq. Nyerang saq dateng-dateng betelojok. No, kanggo tokol salah soal dia. No, enggaq jari modalan. Maten melotot. Kentok cerngong, ampoq biwih nganga. Enggaq modal ne. Ane bae nape ne gawe? Nulis ndeq. Sai tulis hadis saq baru nane? Daraq. No. Enggaq ne modal te. Dateng momot. Laguq dakaq menu ie solah ne. Ketimbang yang ngangaq-ngangaq leq julun dengan perise. No. Atau yang ngangaq-ngangaq leq boye kecimol. Nah, ne ngangaq saq solah ne ni. Ane pade ngangaq wah ne. Ne ngangaq saq solah ne ni. Ngangaq enane, ngingi enane, ngongoq endah nane. Ane mesaq bede gelas ni, beleq-beleq ni. Tembeng kupine daraq. No, enggaq nah, ngongoq, ngangaq, ngingi. Laguq ndeqn sembarangan ngongoq, ndeqn sembarangan ngangaq, ndeqn sembarangan ngingi. No. Ni saq tecatet pahala luar biasa sampai mbong kejar dengan saq rajin tahajud. Coba aneh. Girang terengah hilangan para tuan guru, masya Allah. Tokol semendaq doang. Julusu sa'atan fi majlisil ilmi afdalu min salat, afdalu min sittina, afdalu min ibadati sittina sana. Tokol semendaq. Tokol semendaq, tokol semendaq mulalo. Ndeq paham, ndeq ngerti. Nyan tokol semendaq, ndeq bau 5 menit mulalo. Saq tokol semendaq leq majelis dengan ngaji ni, bau paleq ibadah dengan 60 taun. 60 taun ibadah no. Tokol semendaq. Berembe lamun tokol sampai pendaq. Bininya engkau. Kelai. Ah, dah kanjang rumun lalu bininya engkau. Kembe, gupuh lalo sangapa kejegeng gawe. Kelai tengaji baru lalat pandaq tu. Apalagi ngaji walaian, semendaq doang pahalan se 60 taun ibadah. No, angkaq demenan tebelo-beloan ngaji. Anembe naran saninan, beloan apa kontean? No, belo. Sanina pasti demen beloan muq laeqan. Nuhuni, uni. Saya bejawab penuh. Nu jaq lain kena neno jaq. Dan demen semendaq-mendaq dengan nina. Becolet-colet apa? Becolet-colet. No. Ane tetu nia melen beloan saq kerja laeqan nia. Nggih. Saq maman jaq tungkulan keleleq jok bawang ni. Apa ni saq maman? Goyon te bau ni. Maksud kenu dengan ngaji no. Ngaji maksud kenu lain doang tane paham pada. Laeqan te ngaji solah. Ha. Yan ten paling muraqan paleq boyaq bekal senguai tojok akhirat lemaq kemben. Akhirat niki sanget siq belo. Ya pun tesuruq di Al-Quran, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Wa tazawwadu, lamun pelajari bahasa Arab, zawwada nu artin bentuk lit taktsir. Duit lueq ente boyaq sanguai. Ye kenen tazawwadu. Duit lueq ente sanguai. Duit lueq ente persiapan tekilan. Duit lueq ente boyaq modal. Modal untuk tulak ojok Neneq Saq Kuasa. Kemben, fa inna khairaz zadit taqwa, saq paling lueq jar, saq paling solah isiq tesiap-siap menuju Allah adalah pacu. Apa? Pacu. Kemben nah, coba aneh. Orang saq pertama kali laeq irup Nabi Adam, wah ninggal. Pira kelaeq leq dalem kubur nane? Pira kelaeq nu wah? Ane coba. Mu anden sekediq jari bekal mu, mu nebi embe ni limboya. Ono te taon no mai juluq tulung te mai. Mai tulung te ndeq nini. Masya Allah, kemben, lamun tama alam kubur jaq, la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Dengan saq leq dalem kubur ndeq tao seling tulung. Saq tulungi dengan irup. Contoh Bapak Haji Ilham, serangke tanaq neni, untuk sai, untuk nia, senina, untuk inaq, amaq, papuq, baloq, mentoang, kiri kanan, julu muri. Selapuq dia no benye tulung seni. Ye tulung niki. Pelungguh de milun de beramal, leq musala, leq masjid, leq madrasah, niatan inaq, amaq, papuq, baloq, tulung. Dengan irup tulung, dengan mate. No. Mun ah mate jaq engkah naraq sembahyang dengan lamun ah mate jaq. Engkah sembahyang, semua mate. Engkah suruq ngaji, engkah suruq bejekat, engkah suruq bejumat. Mun ah mate dalem kubur beda alam. Ni tet begawean nane leq dunia. Mu berembe engke lain papuq baloq sama mate bejulu. Mung kediq jari sangun mbe tuq nemboya. Ane mbe tuq nemboya. Ya pun tesuruq kuat-kuat pe tesanguai, terutama sanguai saq ndeq putus pahala. Maraq ntene saq nyumbang ojok te batu araq sekeq. Atau kerikil aq sedam. Atau kegesik aq sedam, atau ni, apa nane, paping blok ni naraq 10 misal. Ya ngelek pahala no, no, no. Ya ngelek pahala dia terus menerus. Pahala ndeq ni tutuq-tutuq. Atau lalo ni jok masjid, nyumbang ni aku semen sesak. Terima. Apalagi ni dua sak. Ni aku ajin keramik, ni aku ajin siq beli dila, ni aku ni nyumbang. Ya paling awet niki. Ya pun lamun dengan sekarat, no, dengan sekarat, dengan disugun nyawa, anden tebau rengahe muni. Anden tebau rengahe ongkat dengan saq sekarat nu, laguq ndeq tao. Apa unin? Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa assaddaqa wa akum minas salihin. Unin dengan sekarat. Mun ndeq sadu jaq sekarat ke biane. Jauh mun mele jaq. Kembe demen sekarat tenu teperituq sebenar embe li ule. Mun solah, wah, solah li ule. Mun lenge, lenge li ule. Ya pun araq aran husnul khatimah, su'ul. Serari dengan mate dengan sekarat, kesakit ndeq tao bayangan isiq sakit. Nah. Nyawa ni aran tembot. Kungkuq dan tembot nane coba irup-irup, kungkuq tembot berembe sakit. Nah. Omeh ngenyang ni. Idi-idi, ane bae embot kungkuq ni. Atau tolang maten telekuq ane, berembe sakit. Ni ndeq tolang maten, ndeq kungkuq, laguq nyawa ni tembot, mu berembe sakit. Isiq sakit jengke mate. Ane isiq sakit jengke mate. Mun ndeq tao becerite. Masya Allah, ndeq tao becerite. Kenyekan saq sekarat nu teperite. Serari dengan mate nu sakit, laguq araq dengan saq mate ndeq jari sakit. Dengan sekarat ndeq sakit. Maraq ibarat dengan embot sopoq bulu oleq dalem tepung. Angkat bulu nane leq tepung. Embot angkat, sekat apa muraqan? Muraqan. Lamun dengan saleh, lamun dengan pecu, lamun dengan tetu bertakwa, lamun dengan lueq ibadah, demen nyawen sugun oleq awaken, ndeq bina maraq kemuraq dengan saq bait bulu oleq dalem tepung. No, nu muraq. Jadi ndeq sakit lalo. Sakit ya sakit, laguq ndeq sakit lalo, ndeq laeq lalo nu. Becat, selesai. Laguq lamun dengan ndeq pacu, irup leq dunie ndeq peduli leq agame, sembahyang ndeq peduli, puase ndeq peduli, gantung peduli laloq, oleng. Mabuk. Ye tuh demen, oh, deket seneng, ye tuh seneng. Nah, ini. Nggak ada peduli, ndeq peduli leq masalah agame. Ngaji ndeq peduli, masjid ndeq peduli, musala ndeq peduli. Nggak ada peduli, lebaran. Enoh puase laguq paling julun lalo lebaran. Lupaq lekap cap tangkong endah. Padahal ndeq puase. Nah, lamun dengan ndeq pacu jaq enten tembot nyawane, ndeq mina maraq dengan badu ngampen. Badu ngampen, ampun tau tuleq foto. Enten tau tuleq foto. Lueq entung kesei, lueq. Payu nyurah. Ah, ah, sesakit neno. Nah, demen sekarang teperito ruan amal ibadah. Saq solah, saq lenge teperito. Mun teperito, pahala-pahala saq ndeq putus. Pahala sembahyang jaq tutuq, pahala ngaji tutuq, pahalane baca Quran tutuq, kan engkah tao leq malik. Engkah tao ngaji, engkah tao sembahyang, engkah tao, ape naran, baca Quran, engkah tao wirid, engkah tao zikir. Laguq araq pahala saq ndeq tutuq, ie bengaqan. La, kadi, la. Noh. Akhir muni, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa." Eh, Neneq Kaji, tunda juluq semendaq. Ndot cabut nyawang. Tunda semendaq, ndot juluq, kembit, ke besedekah. Sedekah sebut. Ndeq kene ke sembahyang, ke puase, ke lalo haji, ke lalo umrah, ke baca Quran, ke tahajud, ndeq. Sebab senu selapuq putus, engkah bih pahala. Engkah malik tao miaq. Engkah tao malik gaweq. Laguq dengan besedekah jaq, no. Ngelik pahalan oleq mbe ruan sedekah. Amal jariah. No, lemaq Pak Haji Ilham demen sekarang, ni seniq dan seriuq lemaq. Gede lueq, ah. Pak Kades endah ni demen sekarang, gede gaku endah. Kelueq tanaq. Gede. Ya pun paling nyesen mate dengan sugih mun pelit. Sugih pelit leq agame. Ndeq naraq amal jariahan, susah tiraq. Pelit. Kembeqne justru tepegitaq saq lenge. Demen mate tepegitaq ruan anak jarin saq pesiaq kebon bangket. Oh, besiaq. Araq tedeket bale dengan sugih. Bangket hektaran. Datun sugih sin teparan. Tu deket bale tao. Ndeq leq bale jaq deket. Nah. Mate, masya Allah. Baruq telu malem tesikiran, besiaq anak. Lantaran ndeq puas leq bagian. Aku leq bongkot kakaq, ndeq diriq oleq kamu. Besiaq bagian. Sai paling sedihin, saq mate, goyone inget leq papuq baloq, inaq amaq. No. Akhir dengan sugih pelit, mun ndeq naraq inget te, masya Allah, ndaraq inget te tamane amal ibadah. Payu nyoaq doang maut oleq dalem kubur. Gitaq kiruan kebon bangket saq bit tenikmati siq dengan lain, keluarga lain. Mun ndeq naraq tekiriman, ape uni dalem kubur? Lain lelah, lain molah. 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 Oh, ni. Aku lelah, nia molah. Oh, ni. Iya, badeq kinuni, badeq kinuni. Lain lelah, lain molah. Oh. Naudzubillahi min. Jadi, sekarang lemaq, iya, setemun, ya Allah, ndo julu semendaq kembit, ke besedekah, sebab iya oleq senguai saq ndeqne putus. Amal jariah. Ada ulama mengatakan fas sadaqah, ada mengatakan sadaqah jariah, ada yang mengatakan waqfun lillah. Sedekah jariah atau wakaf, pade doang. Oh, ni jariane wakaf, maraq seni tewakapan jari madrasah. Atau araq dengan wakapan tanaq jari masjid, atau jari musala, atau jari majelis taklim, atau tewakapan tanah jari, apa misal kebon bangket nah, untuk dengan Islam, untuk fakir miskin, untuk agama wah. Maka orang ini pahala ndeqne putus. Ngelek pahala uleq tu. Masya Allah. Cemoh. Senang. Ya pun kena fa asaddaqa. Saq kedua, wa akum minas salihin. Dah je semendaq kepacu. Laguq ndaraq tadahan. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Mun wah dateng batas waktu saq tentuan siq Allah Taala, jaq, ndeq naraq baun temunduran, ndeq naraq baun temajuan. Saq nyesen, nyesen lalo, saq aget, aget lalo. Pilih. Milih ne aget, milih ne nyesen. Biwih temuni aget. Lengkah aget, Ustaz. Lengkah aget, Tuan Guru. Lengkah aget. Ndeq lo ngaji. Angkaq iya. Mai beramal ke jok madrasah, jok musala. Angkaq iya. Tidak beramal sekaq. Papah gawe roah jaq lima barungan tanggep. Kelueq tanggep, pokok seneng, Ustaz. Pokok seneng, ya aran kepeng teteteh, aran anu. Kepeng ndaraq guna, bahkan mendatangkan dosa salah. Laguq enggak, pokok tepuas. Puas leq dunia, sengsara leq akhirat. Naudzubillahi min. Maka lueq-lueq ente pete senguai. Senguai tepete untuk akhirat nane waktu ente irup. Ya pun Sayyidina Abu Bakar Siddiq mengatakan begini, "Man dakhalal qabr bila zadin, faka'annama raqibal bahra bila safinatin." Sai-sai tama kubur, nah. Weh, tama kubur ni nite. Ane sai ndeq tama kubur ane. Artinya sai-sai mate. Sai-sai tama kubur alias mate. Mung kurang sangu. Kurang bekal, kemben, kurang ibadahan. Kurang taat, nah, kurang sedekahan, kurang persiapan. Tama kubur, basen Sayyidina Abu Bakrin Siddiq, ndeq mbina maraq dengan leq segara, ngelai leq segara, ndeq encer jauq sampan. Sai bau ngelai tenane, uleq tenjok Sulawesi. Aneh. Sai bau ngelai uleq ten sampai to Bali. Daraq. Mun berembe kesusahan dengan to tengaq segara tao ndeq naraq sampan, ndeq naraq perahu, ndeq naraq ban, ndeq naraq tegen-tegen. Berembe kesusahan. Ya kesusahan dengan lamun tama kubur kurang bekal. Kembe pun kurang bekal, ketungkulan leq dunia ni. Kurang bekal, kurang ibadah, kurang pecu. Apalagi ndeq pecu, kurang pecu doang sengsara. Apalagi ndeq pecu. Mu pirang kelaeq leq dalem kubur, la ilaha illallah, Allah doang saq wikana. Pirang kelaeq pepu baloq tuah ninggal dunia. Demen alam kubur lemaq alam barzah, baruq dait dengan jelo, sara jelo kiamat. Jelo kiamat nun lemaq araq aran yaumul hisab, penghitungan amal ibadah. Wah senun araq aran yaumul mizan, hari penimbangan. Wah senun araq aran yaumul wurud alal haud, liwat di telaga Kausar Nabi saq bernasib liwat-liwat. Kemudian yaumul wurud ala sirat saq terakhir, liwat leq jembatan sirat al mustaqim. Baruq tedait aran surga neraka. Lamun ah liwat nu jaq tutuq nuah. Mu berembe kelaeqan. Dalam Al-Quran dijelaskan, "Wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Sejelo lemaq. Sejelo lemaq di sisi Allah Subhanahu wa Taala pada maraq nane 1000 taun. Sejelo lemaq. Pada kance 1000 taun. Mu pira umur tite ni? 60, 70, ndeq bu 100. Ya pun lamun dengan berumur 60, 70 taun tejauq jok akhirat, sok make irup leq dunia araq 2 jam. Ya pun dunia ni semendaq, 2 jam tirup leq dunia. Ya gunane paran tuke laeq lalo. Lemaq toq laeq. Sampai-sampai tejelasan siratal mustaqim nu araq dua pendapat. Araq saq kene kebelon maraq kelampan dengan lampaq 3000 taun. Araq saq kena 9,5 taun. Mu, masya Allah, kebeleqna adaqqu minasy sya'ri, lebih kecil daripada satu helai rambut. Berembe kebeleq bulu ni cobaan ni. Musriuan, kocetan sini lemaq jembatan eno. Liwat. Bintang. Liwat. Sing embe jembatan ya, ndeq gitaq. Wa ahaddu minas saif, merangan isiq kelewang endah. Iya tut suruq liwat. Embe taoq jembatan eno kira-kira ni? Embe taoq kan? No, une leq ilmu tauhid, para ulama mengatakan sirat itu jusrun yamtaddu ala matni jahannama, adaqqu minasy sya'ri wa ahaddu minas saifi wa masafatuhu masafatu 1500 am. Masya Allah. Jembatan eno ne leq tengaq-tengaq nerake taoqan. Pas tengaq-tengaq nerake taoqan. Kocetan siq uwat bulu, merangan siq kelewang, muq kelampan perjalanan 9,5 taun. Setengah taun nanjak, setengah taun nurun, setengah taun lurus, baru edit surga. Bau ne liwat. Berayah oke anak betiti nane. Ane coba, iya, toq teliwat eno. Laguq masya Allah, atau ladik piaq jari tete. Mai genjah ai. Ladik kang beleq ane siq uwat bulu. Oh, laguq genjah ane no. Oh, merangan isiq kelewang. Aduh, ladik be mai. Mai piaq jembatan. Atau nu, gela gaji senso nu empat, ya bentang, iya betul liwat. Lamun ne bau liwat kebalo leq tunjaq. Ah, bau nah nendeq sembahyang ane. Laguq berembe. Oh, la ilaha illallah. Ndeq tebugita. Laguq dakaq menu kekocet nah. Araq dengan saq masya Allah. Demen liwat bara-bara julun surga taoq nah. Embe jembatan eno. Laeq pidato nia, uni pidato. Embe nia jembatan eno. Isiq becat. Nah. Kembe becat. Tepekonteq siq Neneq saq kuase. Allah saq kuase. Jadi dengan saq liwat nun tepegitan antara, apa, tepegitan jembatan eno konteq. Nah. Pirang kekonteq? 60 senti. No, selengkaq no. Embe taoq ke surga ni. Embe jembatan no ni. Selengkaq. Sai pekonteq ane, Neneq saq kuase. Kembeq na, kebaraq nane amalan. Ya doang amalan yang tekut laloq ken aku. Adeq saq lemaq, ndeq payah wah. Embe taoq tie. Ah, surga. Weh. Kebaraq amalan nane ni. Bele ni. Muraq neni. Nah. Oh. Mele napa ndeq? Yakin? Adeq saq bareng-bareng becat lemaq tame surga. Engkah saq dulu. Liwat. Embe taoq. Nah, amalan, masya Allah, kemuraan. Nendeq lupaq bace telu kali engkah sembahyang. Terutama sembahyang wajib. Sembahyang sunat endah kanggo dibace engkah sembahyang sunat. Laguq paling afdal, nendeq lupaq bace engkah sembahyang wajib. Ka subuh, ka zohor, asar, magrib, isya. Apan? Pertama, mele niru sambil tame surga doang ni. Duduk-duduk nendeq pada dengan awak. Ya. Baraq dengan memele. Baca engkah sembahyang telu kali. Pertama, Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Coba. Wa atubu ilaih. Araq ndeq tao seni dengan toaq. Tuh tao. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal qayyum, qayyum. Qayyum, qayyum. Ndeq tao, ndeq nah baca soal. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Rebaq-rebaq. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Telu kali nu baca. Telu kali. Yang pertama. Saq kedua, saq kedua jaq badeq ke jaq. Ya araq apal araq ndeq. Badeq ke laguq setengah apal, setengah ndeq. Apa saq kedua? Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, apal meh jaq. Wahdahu la syarikalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Aneh. Nu, ada setengah jaq apal engke. Asyhadu an la ilaha illallah. Ba. Wahdahu la syarikalah. Ilahan wahida. Wa rabban syahida. Wa nahnu lahu muslimun. Coba ulang. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Sepeleng apal neni. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Kerja apal ni aja. Coba saq sepeleng. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Coba. Nah, lanjutan. Ilahan wahida wa rabban syahida wa nahnu lahu muslimun. Oh, apa? Ndeq, aduh, kaian dan toaq-toaq, ya susah. Ane rekam seju HP. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahida wa rabban syahida wa nahnu lahu muslimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahida wa rabban syahida wa nahnu lahu muslimun. Nah, apal nane jaq. Saq dua ni en. Sai-sai baca dua saq baruq. Dua kalimat saq baruq. Pertama, astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kedua, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, ilahan wahida wa rabban syahida wa nahnu lahu muslimun. Setiap kali selesai salat wajib, maka jembatan siratal mustaqimnya akan diperpendek oleh Allah menjadi sittina dzira'an, menjadi 60 zira. Alias 30, apa jadi? 60 senti, kurang lebih. Selengkaq, wah. Saq perjalanan 1,5 taun jari selengkaq. Meta masuk surga. Kebecat nih. No, ya pun araq dengan lewat siratal mustaqim sepengleap. Entah udah sepengleap jarang saq. Selesai. Oh, ya jadi amalan. Mau araq beketuan. Tuan Guru, engkah sembahyang tebaca, nggih. Ndeq araq saq ndeq sembahyang. Mele ndeq sembahyang, ndeq araq guna ndeq sembahyang. Naudzubillah min dzalik. Nah, niki yen dan teboyaq senguai. Baca saq baruq, amalan saq baruq, insya Allah siratal mustaqim yang begitu dahsyat, begitu mengerikan, dan begitu panjang, maka bisa hanya 30, apa, 60 zira alias 30 sentimeter atau mungkin lebih sedikit. Oh. 30, 60, 60 zira mben. Apa, 60, apa? Bukan 60, salah saya. Bukan 60 zira, ziraan, 1 zira. No. Ni, sezira ni aran sezira, sesiku. Ni aran zira ni. No. Ya kebelon. 60 sentimeter wah anu. Kurang lebih nih. Selengkaq. Ya, amalan. Maka di Yaman itu wajib dibaca. Selesai sholat di Yaman itu menjadi wirid wajib. Setelah berdoa terkadang waladdallin, amin. Baru tiras imam, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ilahan wahidan wa rabban syahidan wa nahnu lahu muslimun. Araq lanjutan, laguq ni saq paling poin. Lanjutan jaq, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmallah. Empat kali. La ilaha illallah wahda, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmallah. Sai-sai baca empat kali selesai sembahyang, basen Sayyid Profesor Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki, eraq lamun dengan mate nu leq dalem kubur, ndeq teganggu awak ni siq makhluk dalem tanaq. Ndeq teganggu awak ni siq makhluk saq araq leq dalem tanaq. Dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Niki. Nah, untuk itu, ie tente jamaah. Ie wah tente leq dunia seni. Masalah dunia jaq serah jok Neneq. Mun mule bagian te dait, oke. Contoh. Mule mauq nginem jaq nginem. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, nggih, nggih, sila. Sila. Nggih, nggih, sila. Nggih. Mataram mangkin. Oh, tamu leman Mataram. Oh, nggih, sila. Mudah-mudahan saq jauq, saq solah-solah. Ada yang kekermaan terurung. Oh, jauq sepakoq nu seketian tuah. Nah, keremaan tu. Beda tak lagi rurung. Oh, Pak Kades, tu sengiang endah nu. Oh, lueq ne, burung keremaq. Nah, ni. Nah, ie tente irup, gunakan hidup ini betul-betul untuk ibadah. Wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Ibadah ke, pecu ke, taat ke, ie jalan lomboq. Lomboq ojok embe? Ojok Neneq saq kuase, ojok selamet, ojok ride Neneq, ojok rahmat Neneq, ojok surge Neneq. Ibadah. Taq bae sia-siang irup niki. Irup niki ie modal paling beleq. Nah, modal paling beleq tebeng siq Neneq, irup. Ie pun ndeq kesiaq-siaq. Naraq pengajian, hadir. Araq dengan sikiran, ilu. Araq dengan bangun masjid, ndaq kemurian. Tenaq beramal, silaq. Mbe jaq ente tao ibadah, gawe. Karena ibadah niki ie teparan aran siratal mustaqim. Lemaq lamun jelo kiamat jaq dengan selapuq tetempoh lemaq. Selapuq tehisap isiq Neneq, sekeq-sekeq. Ndeq tao seling contek, ndeq tao seling baraq lemaq. Mun teketuan siq Neneq, mbe te bejawab. Teketuan, mbe te gawih irup. Mbe te gawih iman aiq. Pih teketuan. Mu biwih jaq lemaq, ndeq tao muni. Ie pun nane iman te ndeq tao muni nane iman. Tao muni iman, nane. Iman, hei. Ndeq tao. Nae ndeq tao muni, kentong ndeq tao muni, mate ndeq tao muni. Ndeq tao muni awak te ni, enggak-enggak muni nane biwih. Biwih seni lemaq, giliran nie ndeq tao muni. Kan tao muni. Emene teketuan nane masih Neneq, ime bejawab, nae bejawab, kentok bejawab, mate bejawab, irung bejawab, jari ndeq naraq ente ndeq tao berugung. "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Jelo seniq nane kah kebenge muni biwih. Kunci. Nakhtimu ala afwahihim. Kami akan tutup, kami akan kunci, kami akan gembok mulut-mulut mereka. Kah tao muni lemaq jelo kiamat. Wa tukallimuna aidihim. Pemuni akan berbicara kepada kami tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum. Ampoq bersaksi nae-nae. Bima kanu yaksibun, ape saq wah gaweq leq dunia. Demen lito ngaji, tiang lampaq lalo ngaji, ndaq kanjaq ngerening-rening. Iya, kite kawih lampaq lalo ngaji. Tecatet. Tiang imani, lalo ngapek melontat. Oh, melontat. Pire? 1.000, 2.000, 5.000. Tiang jari ngebeng, mate jari menyaksi aku, jari gitaq langan. Kentok aku ji bedengah. Akhirne ape? Kentok jujur, mate jujur, ime jujur, nae jujur. Ndeq mungkin berugung. Oh, meno jaq araq buktine wah pacu, wah taat, wah ibadah, tame surga. Selesai. Laguq lemaq, masya Allah. Ape gaweq leq dunia lain? Aku bau duren anu teduq-teduq. Ngono. Mate aku jari ngitaq peteng-peteng. Nae aku jari lampaq. Ime aku jari medah. Ngono. Biwih aku jari nganget. Ngono. Kentok aku jari dengah. Oh, tesaksian siq awak neni lenge wah gawe. Aku jari ngecok meni neking. Oh, ngecok neking. Aku jari lampaq meni nae, ndaq kanjaq jengkel letaq. Lalu aku jari lampaq letaq ani. Masya Allah. Tian nyaksian aku jari tisiq isiq barang haram. Kentok aku jari ngerengah, mate aku jari lebih. Tesaksian lenge siq anggota awak, akhir teponis tame neraka. Naudzubillahi min. Maka anggota awak niki, ie jari saksi tenane leq dunia. In khairan fa khairun. Mun solah gaweq anggota awak teni, lemaq anggota awak teni bersaksi solah. Wa in syarran fa syarrun. Lamun lenge, saksi endah lenge. Ie, poq, gerakan ibadah niki termasuk ibadah. Harakatul ibadah, ibadah. Harakatut ta'ah, ta'ah. Dan sembahyang ni, Allahu Akbar ni gerakan-gerakan taat. Dan saq lampaq-lampaq taat niki, semuanya jadi ibadah. Bahkan, intizarul ibadati ibadatun. Tunggu ibadah no adalah ibadah. Nilai nunggu ni ibadah. Dateng ojok musala ndeqman asar kari 15 menit. Ton, ton tokol. Enten saq tokol nu sok maken nilai sembahyang. Kenapa? Intizarus salati salatun. Tentih waktu sembahyang, pahala-pahala sembahyang. Tentih. Tentih misal ndeqman subuh, wanjak ngasa. Ane subuh arun gati. Jam 4 kurang lebih, jam 4 pir kurang ya. Jam 4 lebih sekediq ton subuh nane. Ngasa nole jam setengah 4. Setengah jam tu nunggu. Wirid zikir. Sok maken pahala sembahyang. Kena saya nanti sembahyang. No. Maka apapun yang kita lakukan berupa gerakan, apapun itu oleh anggota awak untuk ibadah, semuanya nilainya ibadah. Maraq enten saq tokol nane. Tokol nane ini nilainya ibadah. Beda kance tokol dengan leq peken. Tokol lalo mancing to segare. Tokol-tokol ndeq keruan atau jalan-jalan ndeq keruan, pada bergerak doang. Laguq araq saq gerakan untuk ibadah, araq saq ndeq untuk ibadah. Maka seluruh aktivitas kita ini bisa nilainya ibadah. Sehingga irup dengan seni penuh dengan ibadah. Ie enten dengan alim saleh. Semua gerakannya jadi ibadah. Yang saya saksikan itu Maulana Syekh Al-Maghfurullah Tuan Guru Haji Muhammad Zainuddin Abdul Majid. Yang saya saksikan masih hidup dulu. Masya Allah. Sendeqman subuh. Masya Allah. Ai, wah subuh. Tajah teni leq Musala Al Abrar. Biasa sampai jam 8 atau sampai jam 9. Oleh jam 9, Sampai galing ngaji keliling. Uleq asar masih keliling. Uleq magrib, ngaji temalik. Sampai malam, malam beliau nggak tidur. Karing wirid zikir. Bahkan ada yang mengatakan setelah malam hari beliau ngaji lagi. Laguq ndeq murid manusia, jin jadi murid. No. Jin, tiang ndeq kemam bedoe murid oleh jin. Walaupun jaq jin aran to bale, laguq ndeq nasi gitan. Suruq ke ngaji jin leq balen. Alhamdulillah, bisa gati to pondok tie laeq. Ye to nganak jin laeq tu. Laguq masya Allah, uning ke berelah pertama kali, aneh, semeton jari saq ndeq gitaq. Panjak neneq saq aran jin. Artine kepiaq taoq takaq dengan sembahyang, taoq takaq dengan ngaji, taoq takaq dengan wirid zikir, ngalih ke juluq, nendeq ke bekedeq ting ke nyanak jari, salaq entan bareh, aneh lalo ke juluq. Bukan tih juluq, ukuran dengan serokoqan atau semamaqan. Pas selesai, berembe. Lalo mesaq ni ngeraos ni. Onara kencen deno. Mesaq, ngeraos mesaq. Aneh, lalo ni, wah. Anu pada lalo je bismillah. Kepiaq taoq takaq saq solah, mune mele lemaq ngaji, milu ngaji laguq ndeq mengganggu. Mulai kan. Iya jadi menteran ternyata. Mun ndeq kuah gitaq-gitaq jin jengkan aneh. Ndeq kuah gitaq elong ulah, ndeq gitaq itu bisa beganggu-ganggu. Tenang jari. Yo ni kena kanak-kanak keto, kanak. Ndaq macam-macam tani ngaji ti. Kembe, milu ni jin seni ngaji. Ndeq sadu ketuan yang kena. Mbe ye, angkaq aku bae ndeq mangkitaq ini. Milu ngaji dengan saq saleh-saleh nu milu, apa, jin-jin saq muslim saleh-saleh nu milu ngaji. Nah, Maulana Syekh itu terkadang muridnya di malam hari adalah para bangsa jin. Oh. Aneh, bedoen Ustaz Mujahidin, jin, bedoen mah pada, ndeq teman betul. Kemben manusia doang ndeq man kuasai, apalagi jin. Laeq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia membaca Quran, jin jadi murid. Nah, ye pun araq aran surat Al-Jin. Araq leq Al-Quran surat jin. Masya Allah, kemben dia membaca Quran, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeremilu, ngerengah jin. Jin saq irup uleq zaman Nabi Musa uleq niru. Ani, mirip-mirip maraq enten saq Nabi Musa laeq ni. Mirip Taurat ni, pada kandungan mengajak kita menyembah Allah Subhanahu wa Taala. Ampun, ending ijin jok Rasulullah, milu ngaji, tijina. Ampun ending ijin, ketulak ojok kaum ke, kesebaran ni, bagus. Jadi, masya Allah, jin endah araq muslim, araq kafir. Pada agama kanca jin, agama Islam. Pada Nabi, Nabi Muhammad. Pada jadi Quran, Al-Quran. Pada sembah Allah. Laguq araq jin saq maraq ente manusia. Saq kafir naraq, saq muslim naraq. Saq muslim pacu araq, saq muslim lenge araq. Ya pun dengan kebangruan atau kemasukan jin anu terkadang jin lenge. Jin saq mengganggu nu. Lamun jin pacu jan ndeq mele te maju kawak te. Ndeq mele ganggu-ganggu te. Oh. Ani kian te tajah sedingan toaq. Mun te berambas-rambas tu saq benes-benes jaq. Sekewah ngeraos mesaq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semeton jari saq ndeq gitaq. Bismillah, minggir ke juluq, keberelah. Pada bakat te bareh te. Ndeq bakat bareh, ndeq tanggung jawab. Ah, menulah juluq. Momot semendaq ukuran serokoqan. Berambas, lalon na jin seno. Ni berambas dan jari betabe. Asal rambas doang. Oh iya, masya Allah. Uni napa muni uni? Selunjaq anak ke jin bakat. Jin sili ngonen-ngonen ule-ule baru. Ah, kembe, tepecen si jin endah nia. Unin dengan saq taun. Ning cerita dengan saq taun. Nah, masya Allah. Ya enten lawan jin seno. Pada enten tugas ibadah. Tembe milu ngaji jin. Aneh, jin-jin saq milu ngaji. Momot-momot kente. Ndaq ganggu-ganggu teni. Tebar ngaji. Mele milu ngaji, milu ke ngaji. Temen mele nampaqang diri jaq ndeq maraq ruan ulah, takut tebar. Adeq maraq murah manusia. Bahkan araq sopoq batur, ie unin tu. Masya Allah. Lamun tetu ngaji jin enu nane jaq. Dah, sebugi tak kembe. Ya kendinge emas tu. Ya doang sebuah temas, laguq ike wis ike piaq maji. Oh, masya Allah. Aniki. Jadi kesimpulan, silaq tebareng-bareng irup seni adeq betul-betul untuk akhirat. Tebuktian enten saq tetu-tetu mele ojok akhirat. Tamalan Al-Quran sabarun. "Wa man aradal akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, fa ulaika kana sa'yuhum masykura." Sai-sai mele untuk selamet leman leq akhirat. Mele. Pembuktian. Dia berusaha, bekerja, beramal dalam keadaan dia beriman, maka itulah orang-orang yang akan dihargai, akan diberikan apresiasi, akan diberikan hadiah, balasan oleh Allah Subhanahu wa Taala, tentu berupa amal, berupa surga Allah Subhanahu wa Taala. Maka orang-orang yang betul-betul punya iman, lalu dia beramal soleh, inilah orang-orang terpilih. Ya, dengan-dengan saq terpilih. Sai juaq ndaraq beda. Dengan sugih, ndeq sugih. Ustad, ndeq ustad. Dengan biasa atau ndeq biasa. Dengan gubuk, dengan kota. Mbe-mbe taoq te. Lamun dengan jagaq diriqn, jagaq keimanan, jagaq amal ibadahne, jagaq ketakwan, ketaatan jaq Allah Taala, ia mun jagaq, ia usaha, ia bilang jelo mun perhatian. Perhatian iktikad, perhatian keyakinan, tetap berkeyakinan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Imannya enggak goyah, apapun godaan, apapun terjadi, ndeq goyah iman. Ampoq buktian isiq amal ibadah. Ya, disebut dengan takwa, ni aran dengan terpilih. Orang-orang pilihan. Orang-orang pilihan itu disebut dengan nama auliaullah. Wali-wali Allah. Artinya apa? Kekasih-kekasih Allah. Orang-orang yang perkaranya pasti ditangani oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya kenan walla. Walla artinya memegang apa perkaranya. Ya pun dikena araq-aran wali murid. Berarti yang bertanggung jawab atas murid tersebut. Wali murid, wali kelas, wali nikah. Araq endah waliullah. Nah. Waliullah artinya orang yang perkaranya ditanggung jawab oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kekasih Allah dengan rapat ojok Neneq, dengan mulia, dengan terpilih. Dua syarat. Nah. Dua syarat. Nah. No. Jagaq keiman, iktikad, nah. Ndeq bae sede, araq lueq nane dengan iktikad sede. Kemben, salaq taoq beguru. Salaq taoq beguru. Mbe buktin salaq iktikad, nah? Ndeq bejumat. Ndeq sembahyang. No. Masya Allah, araq lueq kan. Kembe pade sembahyang tungke-tungke jelo ni. Tegerah tungke jelo. Berarti sembahyang subuh jelo tu taun. Ane sembahyang asar mbe entuk jelo. Tungke eke. Sembahyang isya menu berembe. Mbe entuk jelo. Laguq ie uni. Kembe pade sembahyang nunduk nungke, tungke jelo. Berembe entan sembahyang nie menu jaq. Langsung nengkepan. Sembahyang Jawa karen. Ie nu lueq nu, salaq iktikad jarin. Salaq perguruan. Salaq taoq ngaji. Akhir, masya Allah, salaq kejarian. Masya Allah, salaq enten ibadah. Sampai waktu yang ketua. Tuan Guru, leq gubuk seniq ne, araq ajaran aran sembahyang batin. Apa angkenan sembahyang batin? Cukup siq angen. Tokon-tokon sembahyang. Lampaq-lampaq sembahyang. Nganjeng-nganjeng sembahyang. Momot-momot sembahyang. Ngoneq-ngoneq jaq. Nei-nei. Jaq, dengan nei pelain menu. Kamomot ne. Apan unin tajah siq gurun. Uye mung ketuan. Tuan Guru, apa jaq kenan seniq? Apa? As-salatu daim. Nguni. Oh, salatu daim itu araq leq sopoq nyanyian. Diambil dari hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. As-salatu daimun ala ibni Hashim. Salatu daim ala Nabi ibni Hashim. Hadisnya as-salatu daimun ala Nabi. Itu. Laguq tepiaq jari lagu. As-salatu daim ala Nabi ibni Hashim ala ya Allah. Oh, ni. As-salatu daim. Ye unin tajah siq guru te. Apa unin tajah? As-salatu daim. Salat itu adalah momot. Oh, ni. Ye unin tertia. Oh, berarti momot-momot pun sembahyang. Tokol-tokol, ya sembahyang. Momot semendakwah. Nah, salat batin siq mparan. Nauzubillah min zalik. Pekebara ai. As-salatu daimun artinya baca selawat ojok Nabi ndeq kanggo engkah. As-salatu daimun, berselawat kepada Rasulullah selamanya. Daimun artinya selamanya, ndeq momot. No. Selamanya. Laguq iya, salaq lenting ngaji, payu salaq iktikad. Salaq keyakinan, ngoneq-ngoneq, masya Allah, salaq enten ibadah. Nauzubillahi min dzalik. Jaga iman seni. Saq kedua, seni tejaga apa? Praktik ibadah. No, sembahyang, wirid, zikir, ngaji. Para meni kehidupan biasa, wah, nendeq nyeleneh-nyeleneh. No. Lamun dengan tetap jaga iman dan jaga ketakwaan, ketaatan, amal ibadah jok Allah Ta'ala, ya, dan teparan orang-orang terpilih yang disebut dengan nama waliullah. No. Berembe kehebatne dengan jadi waliullah? Inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. La tabdila li kalimatillah. Dzalika huwal fauzul azim. Tebaraq siq Al-Quran. Sesungguhnya orang-orang pilihan Allah, yaitu kekasih Allah. La khaufun alaihim, ndeqne tebeng takut. Dunia ndeqne tebeng takut, berembe-rembe keserem akhirat lemaq ndeqne takut, leq dalem kubur ndeqne takut, ojok neraka ndeqne takut. Berembe-rembe keadaan situasi, la khaufun alaihim, ndeqne tebeng takut. Saq kedua, wala hum yahzanun, ndeqne sedih. En bahagia doang, en seneng doang. Dunia en seneng, alam kubur en seneng, lemaq yaumil qiyamah en seneng. Ndaraq tone susah. Lamun dengan jari pilihan-pilihan Allah. Sampai pilihan Allah, alladzina amanu wa kanu yattaqun. Dengan saq beriman, huk bertakwa. Ndeq sekedar beriman doang. Sekedar beriman jaq lueq. Araq dengan beriman tanpa solat, ada. Ada orang beriman, ndeq puasa, araq. Araq dengan beriman, ndeq bejumat, araq. Araq dengan beriman, ndeq bejakat, penoq. Araq dengan beriman, berugung, lueq. Araq dengan beriman, mate dengan, araq. Araq dengan beriman, mabuk teler, lueq gati. No. Ndeq cukup siq iman. Wa kanu yattaqun, dan mereka pun bertakwa, iman takwa. Uya tejariang siq Maulana Syekh, jari pol, jari filosofi, jari yel-yel Nahdlatul Wathan. Pokoknya, NW, pokok NW, iman takwa. Ndeq sembarangan nu Maulana Syekh kena iman takwa. Ternyata seolah-olah Maulana Syekh kepingin adeq selapuq murid-murid jadi orang-orang terpilih. Jadi orang-orang terpilih, jadi kekasih-kekasih Allah. Tidak cukup dengan iman, harus dengan takwa. Makanya pokoknya NW iman takwa. Lamun ndeq beriman, ndeq bertakwa, ndeq NW. Dak kajak ndeq NW, laguq beriman bertakwa NW. Selesai. No. Ane nu pokokne no. Pokoknya NW, pokoknya iman dan takwa. Nah, ne NW ne laguq ndeq beriman takwa, ndeq NW. Dak kajak ndeq NW, laguq beriman bertakwa, NW ne selesai. No. Aniki. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Mereka selalu diberikan kabar gembira. Ente pecemoh doang di kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Ya pun dengan saq tetu-tetu beriman bertakwa jaq, ndeq tebeng susah. Selalu ada jalan keluar setiap masalah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lamun dengan tetu bertakwa jaq, berembe-rembe kesulit masalahan, pasti yaj'al lahu makhraja. Araq jalan keluar. Ndeqne tebeng susah. Ndeqne tebeng sedih. No, ndeqne teluran sedih siq Neneq Saq Kuase. Berarti lamun araq leq kehidupan sulit, susah, ndeq tini selesai masalah, keremaq iman takwa. Keremaq. Sebab lamun dengan tetu-tetu beriman bertakwa jaq, ndeq naraq masalah ruwit, apa rumit. Ndeq naraq masalah sekat, sebab Neneq benge solusi. Masalah ekonomi ndeqne sekat. Masalah rumah tangga ndeqne sekat. Masalah anak jari ndeqne sekat. Masalah tetangga ndeqne sekat. Apa-apa masalah ndeqne tebeng sekat. Kenapa? Allah yang berikan solusi. Ya pun siki ruwet nane masalah dunia seni. Aneh. Masalah dunia seni coba bayangni. Tote to ndeqne selesai masalah. No. Palestin ndeqman selesai perang, malik Sudan nane. Kance Kuwait, kance Uni Eropa Arab, Uni Eropa, Uni apa? Ini Uni Eropa Arab. Apa? Uni Emirat Arab. No, Uni Eropa ni. Perang, ndeq malik Indonesia nane, keluar itu dengan masya Allah. Sekediq-kediq bedemo, sekediq-kediq dengan saling mate. Masya Allah. Mule boya, masya Allah. Bere-bere di anak beaq teteh. No, kembe pun teteh anak kan. Kalah-kalah binatang. Sepi beng anak ndeq mele teteh anak kan. Aneh. Sepi nganak, oh, mun diganggu anak sidi. Nenen sepi beberes nganak. Aneh. Dia digama ina, dembe. Dia naraq dengan teteh anak. Kembe manusia jaq teteh. Berarti ndeq tebeng solusi siq Neneq. Oh, ndeq tebeng solusi jalan keluar terbaik. Teteh akhir, masya Allah, tepesekat siq Neneq Saq Kuase. Rase taoq masalah nane. Masya Allah, woi masalah. Nah, selapuq masalah niki lamun dengan jari orang-orang terpilih jaq, ndeq naraq sekat, yaj'al lahu makhraja. Araq uiq to Sulawesi lain kuiq. Araq jaq minggu saq uiq lalu. Dateng, masya Allah, sekeq. Masya Allah, kembeq ndeq bani antin dengan sepi, minder. Tunas aiq, Tuan Guru, uni ninaq. Apa naraq? Anu, bijan ini, ini bejodoh. Ini bejodoh. Menterane noi. Mentera apa jadai ke mentera? Tergantung keyakinan. Bismillah, oh, ini kemai mentera. Berkat Bismillahirrahmanirrahim. Puh, pemen. Apa ketuane? Apa japa pira, pira ja umur? Oh, bega. Ada rapat-rapat jaq, mun ndeq mele jaq tu bebale lain uleq. Bega-bega je pembantu. Ya kan senina nu pembantu. Nu senina jadi bos. Senina nu jadi pembantu, pembantu sai suami. Laguq pembantu dekat, pembantu khusus, namanya ordal, orang dalem. Ndeq pembantu-bantu saq kedua. Aneh. Side jari senina pembantu semama kan? Oh, pembantu, ndeq pembantu. Pembantu. Pembantu jaq babu no aran no. Nah, pembantu jari nikah. Ande jari pembantu meno. Ampoq iya ni kena sehat. Apa tunas doa dan sage lakun? Aru meni. Pokok tepacu. Pokok tepacu. Mun tepacu ja insyaallah dateng. Mau apa solusi lemaq. Paling ndeq, lamun ndeq bejodoh leq dunia, bejodoh leq akhirat. Laguq nane tu mele one. Ai ganti no na. Nu separo dengan nine nu pemilik lalo endah. No. Pemilik nane. Masya Allah. Separo dengan toaq ne endah. Milu-milu ah. Sampai kance merariq. Nu, mun daraq 50 nendeq. Daraq ndeq man merariq unjak. Mun daraq 50 juta nendeq. Payu kemelas dengan mama. Mahal lalo entia un. Payu de daraq toaq jari. Ngone-ngone ane pokoke saq merariq mbe ane ngone. Jual mahal payu jual murah. Ane neq mahal lalo an. Sai ndeq merariq tenan angkat ini. Oh. Nende jual mahal lalo, lamun tetenaq siq Ustaz Mujtahidin nggih, ngone kena. Ya, mele jaq ya, bismillah. Lamun tenaq si Haji Ilham, silaq bapak tiang mele entah. Ayo, deh. Karing dua kursi unen. Masih kosong, ndeq man araq. Ibu jaq dukung doang dia, jaq kembe, wah adil dia jaq. Tiang ni memang tao adil ni tiang, kembe ndeqman mele soal. Berembe adil lamun sekeq jaq. Harus naraq dua, apa tao adil, berembe. Tao ni adil lamun sekeq jaq. Harus dua, apa tao adil. Ane saya mele. Ndeq mele ni lagu juru mati jaq. Aida. Apa-apa masalah irup, lamun dengan saq tetu bertakwa jaq, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Orang-orang terpilih itu akan selalu diberikan kabar gembira. Pesenan doang, irup leq dunia sampai irup leq akhirat. Dzalika la tabdila li kalimatillah. Tidak ada yang mampu merubah keputusan Allah. Keputusan Allah mengatakan, orang-orang yang menjadi orang terpilih di sisi Allah, wali-wali Allah itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Ndeq naraq dengan kanggo ganggu gugat ini. Ndeq naraq dengan kanggo gugat. Itu hak Allah. La tabdila li kalimatillah. Tidak bisa diganggu gugat. Tidak bisa diganti keputusan Allah Subhanahu wa taala. Wa dzalika huwal fawzul azim. Itulah kesuksesan yang paling besar. Itulah hakikat kesuksesan. Ye teparan aren tetu-tetu lulus. Ye aren dengan beruntung. Maka enggak teporoq jaga iman dan amal saleh, iman dan takwa. Berembe jaga, iman dijaga oleh takwa, takwa dijaga oleh iman. Sebab kembe? Al imanu wal amalu saleh ni makrunani wala yanfakani. Iman dan amal saleh ni selalu berbarengan, ndeq kanggo tepisah. Ndeq kanggo tepisah, maraq ibarat kunci, kunci lawang tie, bedoe gigi. Kan kuncine bedoe gigi ya. No, peleng gigin sekeq, ndeq kau teka. Apalagi peleng gigine dua. No. Menulah, seolah-olah kunci surga itu iman takwa. Lamun peleng iman, ndeq tao tekawih takwa. Lamun peleng takwa, ndeq tao tekawih iman. Harus duaan, trek, bukaan terus. Nah, niki, ye gunante ngaji, ye gunante bedengah, adeq saq tetep pupuk keimanan, ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Buktin dengan berhasil ngaji, demen uleq, apa soal dengan, bau namalan. Baru tebenge dua wirid, bau namalan. Engkah saq bedengah, apa dengah baru pengajian? Lupa aku. Kemben, catet dia. Amalan saq dua baru nu, nggih. Rembe, amalan. Ya jadi senjata teniki sehingga selamat dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Maka kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan pengiringan pelungguh sami saq setiap saat mele tiraq ngaji, mele tiraq beramal saleh, berinfak sedekah, mudah-mudahan tetap dipelihara, dijaga dalam diri kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Adeq tetap jadi dengan saq solah, panjak neneq saq solah, panjak neneq saq beriman bertakwa. Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala, menjadi auliaullahil ladzi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, menjadi orang-orang terpilih di sisi Allah Subhanahu wa taala yang mereka itu dijamin tidak akan pernah takut, tidak akan pernah bersedih, baik dunia dan akhirat. Mudah-mudahan istiqamah dalam siratal mustaqim. Mudah-mudahan istiqamah dalam siratal mustaqim. Mudah-mudahan istiqamah dalam siratal mustaqim sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mulut kita mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin ya rabbal alamin. Sebelum kita berdoa, ada yang bertanya? Ane dare-dare seni, dare doang suruq. Side ndeq dare menu. Dare toaq side, kak. Timaq laguq dare. Ndaraq semaman, kak? Araq semaman? Ndaraq. Dare toaq, ane apa ni ketua? Ayo, ada yang mau bertanya? Kalau enggak, kita akan cukupkan dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan apa yang dilakukan di tempat ini berupa pengajian yang dikoordinir oleh Bapak Haji Ilham, mudah-mudahan beliau diberikan umur panjang, sehat walafiat, dan terus berjuang untuk agama beserta seluruh para asatiz, para tokoh, para masyarakat yang ada di sekitar tempat niki. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أصفياء علماء. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانشرنهم بالعشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانشرنهم بالعشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن، انشر لواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء وعلى كرام الشرفاء صحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت.